vastu The Minecraft episoodi. Et ma lasin seda siit veits tühjemaks, siis võtsin siit need igast miniatuursed kuused, mis seal on. Võtsin siit need ära. Ja nüüd ma tahaks hakata disainima seda nagu seina. Ja mul ei sobi, et see vend nagu nii lähedale siia tuli, sest et ma tahtsin enda alla nagu veel kaugemale viia. Nagu nii umbes siia nagu. Nii et ma ei tea, ma vaatan, et kui öeldakse, et see vend ei või nagu nii lähedal mulle elada, siis see nagu sobib mulle võtta. Aga mul on nagu cobblestone vaja, sest ma tahan midagi teha sandstoneiga. Mitte sandstone, vaid stonebricksidega. Nii et nüüd mul on vaja nagu cobblestone'i ja cobblestone'i saaks siit, et kui see nagu täiesti maha kiskuda nagu. Nii et ma hakkan nüüd sellega vaikselt tegelema ja hakkan hästi palju kattima. Nii et, jah. Et mul ainult just pikk ja 8 mõõka. Ja kõik see endis mul idee ehitada üks väga-väga suur ladu, nii et ma ei tea. Nagu siuke hästi suur ladu, kus mul on kõik asjad. Et see oleks nagu suht sick, ma arvan. Ja siis saab kõik asjad ära ladustada, nagu kõik pikkeksid, kõik. Ja siis on siuke tore. Aga kell on nüüd 11:30 öösel. Ma hakkan tasavisi uniseks jääma. Nii et kui video siit nagu on aeglase sujumisega, siis see on sellepärast, et ma olen nagu unine ja veits uimane ja ei suuda teie meeli väga hästi lahutada. Kuid ma proovin. Ja ma annan endast parima. Meil ei ole enam väga palju seda maha lõigata. Ma arvan, et ma nüüd teen midagi muud, aga ma ei kujuta ette mida nagu. Aga ma ei kujuta ette, mis üks olemegi siuke tegevus. Teeme selle ära, selle asja. Mul on aja mingit, nagu ma tahan nüüd süstematiseeritud ala, nagu sharpness 3, las see ei olla meie põhimõõgaks siis. Niimoodi. Seda ma ütlesin nagu, et mul pole just mõtet nagu midagi väga kokku ajada, sest et nagu mulle antakse lihtsalt. Aga nii. Teeme siis mingi elisteeri näiteks 6 läbi. Ja nüüd vaatame, kuus jõuab, et ma tahaks teha mingit keegi chillib siin ees, et mingi, ma ei teagi, mingi siukest või veel kõrgem või. Ja siis siia otsa me saaks teha näiteks kõik peab ühe võrra edasi. Ma nüüd küsin seda, et nagu ma tahtsin nagu siit edasi teha. Samas ma saaks nagu sinna poole ka minna, aga ma ei tahaks väga. Tahaks juba siia ehitada nagu.
No ühesõnaga, see läheks siit edasi. Kisendatakse. Nii, siis tahaks nagu mingi... Võt niimoodi. Ainult, et ma tahaksin nagu siia poole ka vaata. Siin. No ma ei tea niimoodi, et kui suur on siin. No ja teeme siis nii, et see on nagu nii mu protist välja sul ol. Nii et seda saaks lõhkuda nagu. Oi jah, PRB, ma liigutan kõik siis sinna poole veits, sest et seda ma ei liigutata nagu ma aru sain. Et see müür tuleb siis selline. Et see on nagu välimine osa sellest, et see nagu tuleb siit kõik edasi. Ma ei ole veel kindel, kuidas ma selle sisemis osa teen, nagu ilmselt kuskit siit samast tuleb, just mingi post üles ja siis see nagu kõik on siit sees nagu täidetud, et ma võin kohe demonstreerida. Siit niimoodi tuleb nagu edasi. Aga samas see oleks nagu loogiline. Kui mingi siit tuleks see post, enne. Ja siis seest poolt jääbki. Selline, lihtsalt tuim sein. Ja siis väljast poolt näeb see siuke välja. Ma ei tea, kas see on normaalne või kuidas see nagu peaks jääma, aga võibolla ma teen selle veitsel kõrgemaks, võibolla mitte, aga muidu ma olen sellisega rahul nagu. Siis paneks siia need slabid ka. Ja siis läheks siit niimoodi edasi. Jätaks selle vahe siia, et see näeks natukenegi normaalsem välja. Et jah. Et selline see tuleb ja see tuleb kõik terve see suur ala siin, et jah, ma vaikselt timin edasi. Et kiire update, et hetkel oleme jõudnud siis nii kaugele. Ma lasin proti nagu natukene suurendada, ma olen teinud mingid nagu piirjooned, et saada mingi idee, et kui suur see ala nagu tuleb võtta. Siis Siimusta etis mulle siia armsa teksti, enne ta saab andaks pole midagi. Aga ma tegin siia nüüd augud sisse, nagu siis sa saad siin nagu välja chill, ma ei tea tegelikult, mis on nagu... Ja siis mul on hästi palju stone, et kõik see, kõik teha selliseks nagu sellise sisemusega, et ma ei ole kindel, kas ma suudan nagu need nurgad nagu õigesti teha täpselt samamoodi nagu kõik need, aga... Ma proovin ja siis siin tuleb kõik see stone, mida ma teen. Nii et suured tänud Ardile, kes on väga suure hulga asju mulle annud, mis aitab seda ehitust. Ja ma nüüd vaikselt... Crafted Universe'i parim... Issa, pisar tuleb sillu! Aga, ja ma kohe võtan need itemid sult ära, aga aitäh selle eest, kes sa olid, Felipe Flex, aitäh, ja ma ehitan nüüd väikselt edasi. Hetkel olen jõudnud nii kaugele, et ma tegin kõik kogu müüri siit ilusti ära. Ja siis sain selle nagu nurganud õigeks. See on valesti, seda ma tean, selle ma koristan kõik ära ja siit ma juba alustasin nagu natuke edasi tegemist, et ma saaks aru, kuidas see nagu edasi läheb, enne.
Ma pean kõik need puud siit maha võtma, nagu siis selle siit ära võtma ja seda vaatab. Mingi nagu nüüdke tiik võiks ka olla, see oleks nagu ilusen ja siis mu see nurk on seal. Aga see tähendab seda, et mul on see joon ka siin valesti, sest et see on nagu piir. See tähendab seda, et nagu siin ma olen veel protis, aga siin enam ei ole. Siis ma pean kõik selle uuesti tegema või maha kiskuma ja siis nagu tõrti uuesti panema, et see kattuks sellega nagu. Aga nagu mul on mingi, ma ei tea, veerand on valmis ja mingi üks sein ja siis mõlemalt poolt natukene. Aga samas ma arvan, et ma võin siit teha, sest et siit tundub lihtsam. Nagu, aga samas neid puid ei ole ka nii palju, nii et nagu ma ei tea, see ei tohiks kõige raskem ülesanne olla. Aga nagu mingid nüüdsed lambised asjad ma võtan nagu ära. Neid ei ole vaja siia. Aga ma teengi nüüdse update'idega nüüd siit edasi nagu, kes veel aru ei saan. Vaatab võibolla kisub seda veel veits maha ja räägib juttu ja ma ei tea. Tegin ära siis nagu teise kihi sellest nagu ja tegin selle osa siin nagu natuke rohkem korda. Ja üldiselt nüüd ongi vaja lihtsalt nagu need äärised teha, nagu lihtsalt niimoodi. Ja siis veel need seinad ja siis siia need augud sisse ja siis on see nagu valmis. Aga ma nüüd enam vaja mõtlesin, et kuidas ma tahan, kuidas see tuleb, et siia ma teen mingi vähe nagu järsema maja, on ju. Ja siis enda selle asjanduse, noh see suur koht, kus asju hoid, ladu. Oma ladu ma tahaks kuhugi siia panna. Ja siis noh, siit tuleks üldiselt hästi palju mingi teid ja asju, on ju. Ja siis siin saab kala püüda, kindlasti, võibolla teeb selle sügavamaks, vaatab, saab sinna vee alla äkki midagi teha, nagu sügavale, kaugele, alla. Siis ma tahaks kuhugi kanafarmi teha, mis on siis nagu mälestuseks sellele esimesele episoodile, on ju. Ja siis rohkem ma ei tea, mida ma tahan teha, niimoodi peast. Kuid ma olen kindel, et teed siit häid soovitusi, aga ma ei ole neid kõiki veel vaadanud. Nii et ma usun, et ma nüüd ehitan nagu väikselt edasi mingi kuni sinne, nii vaatab, kuidas sujub ja siis äkki ehitame mingi uue maja või midagi siukest. Nii et, jah. Ma sain nüüd sellega täiesti valmis ja mul on veel osadesse kohtadesse slabid panna. Ja siis on see nagu põhimõtteliselt valmis. Ja nagu mina olen rahul, milline see nüüd nagu välja tuli. Et igal pool maal peaks nad olema. Et mina olen rahul, milline see nüüd välja näeb ja nüüd mul on vaja lihtsalt need platsi puhtaks ajada, mingi need mushroomid ära võtta, lilled ära võtta, see ala sealt äkki kuidagi veits korda teha, siis ma ei tea, see vee ala siin korda teha, kõik kuidagi siledamaks, ilusamaks teha. Aga ma arvan, et tänaseks lõpetame siukes natuke lühem episood, kui te saime lõpuks müüri valmis. Nii et jah, likeige kui video meeldis ja head aega!